Hai, rimchaksoa, na·sim sakantiko nisoenggipa sakantiko mo, gitalgipa video-na, dakemangna Kristianrangni bebe ra·ao pangchakani mingsa an·chingna Nagaland-oniko mo skie ra·ani ong·a. Pamong Rupsengni video-ko an·ching bang·gija niangna gita man·gen mo. Nagaland-ora maidake dakeming dokanrangko dakachim mo, chongipa dokanrangko me·surangora maidake dake donachim uarangko an·ching da·o niangna gita man·aigen joljol. Dokano donga, mande dongja inode. Mande dongja indiba ia, hai. Chinga da·o Nagaland Mokokchungoni re·baenga. Mokokchungoni re·baani ja·mano chinga highway-ko re·angja, maina on·tisa rama short ong·ani gimin chinga song ramako nape re·baenga. Da·o Tulioni anga, Tulioni chinga da·o Dimapur-ona re·angen. Dakeming ia song, na·ong nikatna gita man·gen inode nokrang dongja, mamungba dongja. Indiba iano dokanko mesokatna. Ia dokano donga, mande dongja inode. Mande dongja indiba ia litchi damrangko ino sea. Ia price-ara iara 50-nina. Dakemingde mande dongjagenchim ong·oba, ia kai, ia box donga. Ina chipanggen. Haida an·chingni Garo Hills-ode indake dongenchim ong·ode, bostukoba ra·gen. Aro plus tangkakoba ra·gen. Litchi-de inditana ben dakkalgenchim, beta 50 mo. Chinga 50 ian chinga 100, ian, sorry. Chinga 100 ra·engjok, ia chipatenga, 100 ra·engjok. Haida an·ching Garo Hills-ode indake bostukoba aro tangkakoba donode kole katelgenchim. Ia chimi sokatnari chiba donga. Ia damrang donga. 30-nina. Dakeming ia bitchil donga, ia 50-ni. Dakeming iara ia 200-ni. Sumu 50, 50-ni, dakeming ia flower-rang donga 100, 100-ni. Chinga iarangkode ra·ja indiba litchi-ko chinga ino neng·takani gimin formality-na ba ra·angenga mo. Ibo mambo dongja, song dongja chel·a. Unigimin namen iara example ong·a. Indake Christian state, Christian-rangni dongram biap ong·ani gimin namen example ong·aniko, nitoaniko, gun gnanganiko mesoka. Aro anga jensimo ia Nagaland Mokokchung area-ona re·bachim, skanggipa anga giljarangko target ka·achim. Bisongni namnambate rikbatgipade gilja nokrangkoba bisong target ka·a, gilja nokrang dakpile nama. Gilja nok ge·saba namjanigimin dongja, songoba je gilja dongachim, uarang gimikan gilja namnama. Haida song diltugiparangchi angaba inditande re·angja indiba je song gittimrang dongachim, ua gimikan gilja nokde dal·dala. Indiba an·chingde Isolko olakkiram nok, gilja nokrangkode bang·e taribrija. Kelki do·garangko tarija, bosturangko tarija. Namen careless ong·a Isolko olakkiram nokkode. An·ching an·tangtangni nokrangkode taria indiba Isolko olakkiram nokkode an·chingde tarirongbrija mo. Indiba Nagaland-o ia mingsa skie ra·aniko ra·na gita man·gen, bisongni gilja nokrangko namen taria. Aro indake Kristianrangni janggi tangani namgipa dakmesokani nokgipa gri ia box-rango bremingde tangkarangko chipangna gita man·a. Ian Mokokchungoni re·bagipa ian song rama gita chinga re·baenga. Ian Tuli. Bye bye, iasan video-de na·sim sakantiko nianganina mitela, namjagenchim ong·oba na·simang pangnan nienga, nigipa sakantiko mitela, bye bye. Angni channel-na ka·sae dakchakgipa pilak.